Hello, bahai tongbailai, norok takuk song, takutai bukuk song. Lipo thajengbo phaika lipo kaisa, ingkai apro kita call phaman baga ani lip video back thaka, ingkai jotono kaham no tongbailai nek kayo. Kita patoro family tini Agartala to Kolkata family ingkai tabukra Biswajit Nath hello Biswajit Nath কেমন আছো tini lengsu kahinoi kita rest lai to mane tabo hotelo ingkai Agartala ni family Kolkata ingkai khanawa ni kotisa Kolkata to Delhi flight tongo ingkai 11 সময় tabuk to এই সময় hotelo tai baki takusong bahai tongbalai jotono kaham no tongbalai nai khakayo kija time pass tv ro nai tui narwa baksa kogrok sanani bagai mafela ha joto friends song bahai Sapon is wiping you hambai Sapon thank you bahai tongbailai joto friends song khakayo joto no kaham no tongbaina nogo jaga tongo je phatara tongnai rok phano iba je nogo tongnai rok joto no kaham no tongbaina tai nijeno safety precautions nawino tongbaina hema tongo kai phaina salo bom hakena tongnai joto tiprasa sini dafani joto takho okra songno iba takho kai bukuk song ba ani Facebook friends joto no hambai yafaro jeta ani watching go phaitone je ani video nai tongnai tai jeta chini je samungo je support khai tongnai joto takho okra songno ba takho kai bukuk songno joto friends songno belana hambai norni support sara chungkun samung tangoi maya tai chung je samung tang tongo norok nugoi tongkha ani video rok bono nukhana tai chini je samung tom hai samung tang o samung rono mono joto no nasigo no ba nugoi tongbaina iba nuklai bekhena kaya jagao norni support hambai thumbnail rimani bagai ngai norni support norni one sumung norni kahaman sumung chung nango tai norni ashirwad lukurongni apro nawaino chung nango sini phaine biskango samung tanoni bagai ngai jotono hambai tai Robin Singh hello Robin Singh sir आप कैसा हो सर मैं अभी कोलकाता पे हूँ होटल में तो मैं करीब 9 बजे 8:30 9 बजे के आसपास में यहाँ पर होटल पे पहुँचा है तो थोड़ा नहा धुला करके अभी थोड़ा रेस्ट कर रहा हूँ तो मैं सुबह पर थोड़ा रेस्ट करता हूँ और सभी मेरे फेसबुक दोस्तों से एक बार मिल लो ये क्या है ये चूज कर थोड़ा फेसबुक लिंक में आया था सो आप लोग कैसा है रॉबिन सर आप कैसा है रॉबिन tai chini takuk ani Facebook friends rok jotono kaham no tongbai nai hinai ang khakayo bahai tongbai lai बढ़िया चलो थैंक यू चलो कोई बात नहीं अच्छा से रहो आजकल अभी का जो सिचुएशन है उस सिचुएशन को देखकर सभी अपना सेफ्टी प्रिकॉशन के साथ अच्छा से रहना घर पे tai joto tini takuk tai bukuk song je phatoro tongnai je borok Bangalore Andhra Pradesh Visakhapatnam Tamil Nadu Kerala amhai rogo tawphana tongnai borok tongkho norno bahai no hai koyo ang jotono kaham kai tongbai di safety precaution awai konoi ang ok kaise to bar to age jibon ang sawai no tongo gai sawai phano norok sawai no an slaite bo kaham kai no hapono ang kita sanane musu hike ba mas sao abon norok mind ta khai di
je nogo phaina musung tongnai rok tak phano tongkho iba je phaijak already nogo nogo phai je tongjak borok bo jeta quarantine tonijak kaham kano quarantine rogo tongjak khana tai quarantine rok kaham kano katiya konai taboni jinis haino hai taisa free samung khaya konai tongkhana free foil mine nawa konai tongbai khana belano khusini kok kai je jaga bo thangni sikapano tongdi para bo tongdi hai pano safety precaution nawa konai joto bano kaham kai kok rok sai ba kaham tongmung khai tongkhai belano sanai belano sao kai tei jeta nai tongnai aneo video no je nai tongnai rok no joto no hambai belai no peplaya je nai tongnai joto ta khuk song norok bahai tongbai kaisa kaisa comment khai belai no khusi nai norok nukbai khana uskango koyekdin age ni kaisa video viral mane kaisa video viral mane norok nukbai khana koyekdin age ni norna abono kok to ang kuno to sana nagya kai Radhanagar SK Helen Kilong ya hello norok ni nugui tongo je khoroksa chini bukhuk khoroksa no khoroksa bukhuk juk okrano bo bini mobile khokja kha iba kama khai noi Agartala Radhanagar station o bukha tokha beleno chaya klaija kha bono kai abo amto hai samurok ang joto no koyo amo hai samurok kebo ta khlaitu tani male nijeni mobile busuk damne kama kha abo to jong saimaya ba bum hai kha nijeni mobile ni sarai chini khoroksa bukhuk songni izzot ba bukhuk ni kaisa buri borok kaisa sikla buri ba chikonsa jese pan thuk chalang thya buri thuk boroni khoroksa ni izzot chini mobile ni sarai pondro kimot kabang kai amti hai samorono kebo tanya khai belano sao nok jong jotono saimano chini Radhanagar khoroksa chini bukhukno khoroksa bukhuk ju okra bo mobile khoka hene buin bas kang bukha abono belen absosungo am hai samung amoi samung sidrano jeta am hai ka khogoi pano tongka ka ba ta kholai tuk am hai hambya yak ta sur lai tuk kai tegesa samung kai tamo yak sur pano tongkhana hai yak sur pano tongkhana kai am tu hai hinoi tabuk buin bas kango pani bas kango ba kaisa borok bir mani jagao nungbono boi tongkhai kai abo chini dofani chi man sarman thango ang nugoya konoi jino absusu ka jolimani bo phaika kisa bukhao absus bongka absus le to mongka chini khoroksa bukhuk ni kisa man sarman thangma hai bongkho jaga ba mobile le busu bujani damu ungkhana abo sung sawi maya ingkai ang aponi pore bo video li phaina ne bo chesta khaika apon ang tongsisto khune ang phaina mo sung phailia ingkai tinio ang kaisa jeta ang tini Phaipro airport of Phayakana Kaisa video nukha jeta abuni tuya kono chini social media bo onek jaga viral ungjak ka ang abo nugo kono ang kicha wan suka je tinile ang kaisa libo mas ma phaisenai Kolkata sogoi ka ang kaisa libo mas ma phaisenai hene ang nije tini libo ma phaika tawn male oko kaisa kaini no musana musungkha nini chini otta ta bukhuk khoroksa bo sida si bo siara tong ang saimia ani motin kai bo sesuk pona siwai tong to bo sesuk pona gyan porasona kabang man tong to kintu ang je wan sungmani kai bo porasona kabang khai pona bini porasona ni kono gun kore kha bini porasona ni kono kaham samung kore kha tane male bo nije saman tutuisi sorry abon boga bo nije saman tutuisi chini takuk chini bukuk khoroksa ama hakai borokno pal basaga buin basaga bono bukha tokha tini bini jodi mungsa chok pano hamyang hakai ba mungsa chok ungkha hakai aboni daitto ba aboni responsibility sabana nai ba sabon tene klana abo boni jino wan chokliya nok nukhana agio bo last time bo chini khoroksa laisa deborma mahikano sikok hinjagoi buin baskango phaijaka haikana bini bumai obostha angkha bono jotono semano umta hai jodi na bogwan to am hai tak lai to happen chini wan sumu jidi am hai jidi ungui thanga kai abuni
sabung nai ba aboni jeta one responsibility sabuna nai chung sina nango bini mobile de busung dam ni ka busung saimeya ke ba chini bini mobile ni sare dam bini koroksa bukhuk ni izzat abte usi kotorongo nika chung koroksa bukhuk ni ba koroksa chini dofani izzat narana ba goi chung hai kai buin basakango ba bono bunani ba tognani amai khamane belanu saya angjaka chung jotono tai chini ti prasad dofani jotono saya klaijaka hemoto jago khokmana saya klaijak abu saya no kalai ke bini bojui kobi kobi no khokmani tong hakai abu bo saya nongka kintu aboni loge je bo buin basakango abo kaisa bazar hai kotor station Radhanagar station bono hai ke bo tongo ke buin basakango abo beleno saya kok amhai samung no teke bo taklai tu nijino situk nijini gyan no buino kaham gyan phuna se sakai hamya gyan ta hamya tomung no buino ta phunudi abo kaisa hamya tomung no ek to nung o je borok bunai je buri bunai je buku okara bo bunai bini bodo kuno pani siya hino chung masong nai toni male bon amso pali bas kango bini mobile busuk jani damu ka busung saimeya bobo saimeya kintu kroksa burini izzat abo saise onek kabang sini kroksa bukhuk juk ni izzat dam mobile ni sare pono si beleno kabang hello Mohit hambai Mohit watching ni bagai okay aboni loge boboi tongka botogoi tongka o jaga jot to pal baso ekone nai tongo bono kebo kroksa mana khamani kuri ang jodi okana baje tong hakai ba ang didam hai kanu khangkai ang bono sakamo tan bagai nung hai ke bono buna nang katini nung tan bagai bono umtu hikai khana na khaina ang bono sakamo kintu bono hai ke kebo sanai koreng tongka sanani karele ulta si video khai tongo no joto lugbe khena photo rogobo video rogobo ulta si tamo video khayo taki ang kaham view da manno ang kaham kai ani video share dang no ari ang je takhuk abo chini borok nongana haima to jago bini makhang chini borok ni haina chini tiprasa haina nuk jago ang kai je tiprasa no ang sanane mo chungu takhuk koroksa o jaga bebak no tongo buri tongo chala tongo norok je bono video khai tongnai rok je takhuk chong abo norok to mone khai kaham nong jote kan kaham no hai matong jakhana nong jote kan kaham no matong jakhana abo bakano video khayo ka am hai video no nong bono kaham sai kaham kok sai bono nong bujuna ni karele nong bono se video viral khayo social media or hona chesta khayo abo hai amai samung ba amhai tomung kai abo chini boroni chini dofani si hamya klai jago chini tiprasa dofani si hamya klai jago ka amai samung no ta tangthuk ba amai samung no ta khaito hineno chung jotono wan suk layo kaite phane salabo amhai jodi ngakai norok nijono khlaina ne bago ba nijono kok sanani mana khaina bangsa sakaite video khaya kare abu se kaisa dofani ekota nung tini kroksa buri nin bas kanga bujak tongka nungkha naya bona tamasa nai tongka moja nang jaga kone te amaro khai moja bai te chung kustaya chung buni nomonana naya kone chung moja angnani abo khai saya klai jago belai saya angma haingkha ke abon bagano ang joto chini takhuk tai bukhuk sono am to hai samung no ta tangni belana saya ungjago ke abon bisingti pano je nai tongnai chini takhuk song tai bukhuk song norona belana hambai tai phane sala jonoro baksa kaham kane tai bokok salainai norok semano chung ibar jeta chung ibar bo kaisa samungo nomrogo tangoi tongo chung phane sala bo mai kanu samung tebo kaham samung chung tangnai ikai o samung norok nukhana baksa borok onek prai borono video nukhana ikai prai borono video ro nukha nogoya kono kok saka command khaika tai ama hai chung tebo samung tangmana ni bagoi ama kai tebo kaham samung tangmana bagoi norni kaisa nango norni kaisa wan sumung kahaman sumung ba norni support norni assist chung nango chung norni ashirwad norni kahaman sumung bai no chung chini samung no tebo kaham kai kuchuk tlang thangmana ni bagai chung chesta khlai tongo kai tei to ang tini Facebook libo phaimani kuno kore just ang kicha norgo baksa mala nen musukha Facebook friend ro baksa kok sarani musukha hingke ba tini kok sarani bakma phaijaka ani o video toi ba Facebook link toi naka aboni titina ang tebo kaisa kok saka kaisa kok ang sarani musukha hino ang salai saka norok jotono saimano chini
কয়েকদিন আগে 1-2 দিন আগে চিনি ফ্রেন্ড সং nok joto nubai kana kai borok khoroksa burino mobile tui bu mobile siko khini bu mane abon tui ang thajingo saipe ka haipano ang tesa sanam su khabon tui tesa ang sabono tongo tane mala am hai beleno saya klai jago beleno sia klai jago am hai jung saimia tat ang bo saimia je mobile khognai bo busuk porasona khaija abu jung saimia kintu khoda khokka abu bo jung saimia kai je borok je buru je bukhuk juk bono bunai buni basango pal basango bono bunai abo borokno chung saimia je bini busuk educate tong ba bo busuk porasona khlaijak abo chung saimia kintu jesupano porasona khai tong thukbo bo jesupano porasona kaham khai to bini porasona ni kono gyan kore kha ang sita kok sao tani male bo jodi amsuno porasona kaham khajak tong hakai bin thani amsuno gyan jodi tong kahinke bo umti hekai pal bas kango buni bas kango dunia ni bas kango kaisa stationo ama hekai jini nijini borok no bukla khamo ama hekai hello baskor hekai nijini borok no hekai bukla khamo ba togla khamo buni bas kango inke abo saite bo hamya samung tangka sabo je borok nugoi mokol bai nuga kone nijini video no tebo famous khanani bagoi khoroksa burui khoroksa chini bukhuk juk buja goi tongman no mana khane karoi bobono video khai dong buino phungnani bagoi facebook libo thangana ba video khai kono jini video no kotor khanani bagoi nijini তাই মানে তাবুকতাম সানাই নিজেনি video no onek famous khanani bagoi view kabang phungnani bagoi am haikai samung tangka amo belene saya ko wana ma sinja ko ungo kai dor jotor semano tai abon bising tipano tini tebo kaisa kanui video horjak jong nijeno nogoi tongo kai nogoi tongphano jong tom khanai jong nogoi tongo jong kuno egenju thangamia tabuk ang ojogo tini ani video tibang no sab saru garak tai suduk amai kaisa kono sanam mo jong jenarok bo phaine salo hambai tham rimani baga belen hambai tini friend songno kai amai hamya samung belena hamya na klai jago mo hai ami hamya samung ta tanglai thok ang jotono no koyo jini takho okra tai bukhuk juk okra sono ba takho tai bukhuk song ba ani facebook friendly hello friend song no kai jeta amha sikok samung tangmani jeta mani khokmani amha rokbo khogya ba ngi hakana belena jau nung jidi kisa manu jidi nangoi tong hakai khokja borong thani sandi kai ba buin thali pon samaya kono na khangka ba use kya kete belai jau inkai ni nong ni mane ba ni mane janung khokjak pano tongka ba khogoi pano tongka hipano nung bono extra kai ni hinoi ba nogo ni hinoi ba nung bin nogo thamai pano nung bono kudiwe mano iba nung bono sawe mano ba aboni tiya kono tebu lukorok borok tongo kintu amhaya ki buni dofani bas kango amhai kaya kono je bunai toknai dunia nugoi tongo dunia camera khai tongo hello sweetheart nung tom khai tong free dangka ang kicha call khanai nano kicha lip pack ngo facebook libu hemanita kai lip pack ang nung ba kok sanai desa ang nano call khana I will beg you later kai hepan ono jano no kai sorry friends aboni bagoita baki abo ani kacha sorry ani bukhani barona kacha flying rohmani kai aboni bago mandata khaidi te baki ro kai ang tabuk phataro phaijak ang tabuk kolkata phaijak ang tinin agartala ni kolkata sapayo kai khanaba ang kolkata tu delhi thanai tabuk hotel hake ba ani bukhani ba jeta o jaga tongnai bono kaisa message roka video ni tharap jai kang bono kaisa flying ri roka kai minded baki friends ok jenai tono rok bilkul ekdom minded tak kai am hakeno jeta am hake bung tomung ekdom saya klai jago ekdom saya tomung thakabo tani male norok ni jino
Samano am tu hai kai nijini dofani se mansroma thango ba ijot thango ke am tu hai kai jibono phano kono borok ang shika kaham hine phronan boga abo jibono shika kaham ungu simanya khoroksa abo jodi onno dofani borok kele chung kichapon man nijini dofa chung samano chini dofani bui botnam khainani boga chesta khai tongo chini dofani boga ke chung o botnam no chung নিজে সামান্টো তাহলে বকে chung botnam khaina cha khaina ba chung botnam no khaya karena chung chini samung no chung kam ke tarang ni bagai nung nini nogni manin mane phan kamaka mobile phone kamaka wallet phano khokpano nung bono tlango thangdi tlango thani ba nogo ni hinoi kudi di ba nung bin nogo thangdi thangwa kone nung bo baksa bono nung bu phano tok phano chu bisi phano khai mano nogo thangwa kone keni palni basa ko ke tomo number 1 to khoroksa bukuk jogni ijjot tongo jagawa ke bini ijot thango tek kaisa ke tomo bui pal nugu ya konoi hamya sawo hamya korok bui nugu chini dofani mongoi khukti khibu nge tabuk jeta je bukhuk je bono bui tonai je siko khai mobile khongnai le bota khore khoroka khokya abole chung saimaya haipano chung bono sanai chung bini dogene support khainai chini dofani borok jeta kahman suna dongkai bini phajongna bono support kana hello larindlua lalte sir hai सर आप कैसा हो सर मेरा लीड वीडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद रालते सर जों बुसुक खोका अब जों सामिया हाय दिबा एके बो खोगे पन तंका हाय पन जों पाले बस कांगो बा बुइनो अमाके बुनने थैंक यू फॉर टाइम एके हेलो बिमल बाहाय दं काहाम तंगना बेले खुसिनी कक अनि लाइभ भिडियो फेमानि बागै चिनि ताखक अकरा बिमल दे परमानो के am hakai samung tangmani amo beleno saya ango kiri abo khoksa bukhuk jogni man sorman thango chini kaisa buri borokni belaino ijot thango suduk bini ijot simia bini ijotni loge chini dofani bo man sorman thango kaham be tong dara ang kaham na tongo lucky de borma ang kaham na tongo nungle bahai tong okay chini dofani chini tiprasa jati ni bokasa ijot tongo eka o ijot no nung narok nani bagai nung runglia eka nung apana runglia mane tomba nung kuno pano sia nung kuno pano saimanya nung ob je borok je buri bono bono ekdom sia kuno bin sao gyan si kore boje si pono porasona ganang tongthuk ba rang puse si pono ganang goi tongthuk bini rang puse ni kono matlab kore kya chung bosi ko phanong tongkhana tepano chung bin phajo kira support thana hai mangnai tani male nung bono khokka khangke ba nung nini ya ko jodi nung bono jodi hand to hand nung lombe man khangke ঠিক আছে কাম কোন একে হেড হেড লামনা পরিফানো nung bin bo kaisa karwai tongo kaisa kaham kok tongo kaham no tongo dara okay hambai ka belen hambai enkai rakesh sharma hello rakesh sir कैसा है enkai bin bo kaisa kanun tongo kaisa kanun tongo kaisa dofani bichar asar tongo ba kok salai mung tongo o jaga am haga kok saga kade belen khujigo কিন্তু হাই ছায়া করে বুনি বাস কাঙ্গো একদম পানি বাস কাঙ্গো যেটা চীন বড়রক যে নুগু যত নুগু থাও যে থাংনাই ফাইনাই আগরতলা রাধানগর স্টেশন বাস কাঙ্গো ইনকে আবুল সরাই বল কাম গে সাব খাই কান রক যত সেমানো যে কানা বাসা কোন যে ভিডিও খাই তো নাই যে কানা বাসা কোন যে ভিডিও খাই যে ani Facebook ang danai ba Facebook libu dia kono tebo kaham views phainai kaham comment phainai aborongni bagai jeta am hai khaya kono je video khaina bagai tebsi saya bini tini bini jagabo boto chini kaisa bukhuk bungsule tor khana buji sipanong to kaisa sikli bukhuk chini bukhuk no bo hami samupan tangkana bini bo kaisa ijjot tongo burini ijjot dunia jolo sa kotor ijjot abon rok jotono samano kai do kon jai hok dara nung boro tabo ang tabuk lucky hambai komani bagai ang tabuk kolkata wo kai hotel hol khaijak ang tini no phayo parani agortala ni phayo gai tabuk ang kolkata sapai ga ba hotel ke rest khana bugang phaiga kai khana ba anguroni thangnai delhi wo gai khana thangai delhi thangai tesa abro baksa commentro facebook li bahai nai tesa phajam nai tesa free সময় মাকা একবার টক টক মাসানাই একাই আমা একাই যেটা নিজিনি পয়েন্ট নো বাড়ি দিনানি বাগয় বা নিজিনি ফেসবুক নি ভিডিও নো ভিউ কাবাং খাইনানি বাগয় নুং আমা কে ভিডিও খাইমানি আবো বেলেন্স তাই একলাই যাগো আবো সরি আবো নি বাগয়
Kai abo bele no chaya klai jago am hakai chaya samung no ta khai di nung kaham video no viral khai di nini kana bo jodi kebo kaham samung tangoi tongkha kebo kaisa kaham shikha mane tongkha ba kaham shikai roi tongkha bini bagoi o video no nung share khai di am hai video no nung share khai kone nung buino phunok di dofa bo khushing nai dofani joto boro rok bo khushing nai kai abon bagoi no ang joto no koyo am hai samung nini kaisa video kaham ba ngo kaisa video famous nani bagoi ba bio kabang nani bagoi no amti hai video no khamani saya tini bo khoksa khokjo ngai chi bo am hai to khana ni bo poribar phanai ni parani borok phan ma hang nai apor bo ma khanai a kaisa kok sunani musungo je borok video khaika je bunai to dori thaksi ko abo to hasar si hodi ko je borok bono video je boi tomane buja goi tomane সময় বাকানে সাজো গই বুজা গই tomane সময় বন মানা খানা কারই বন মানা খায়া কারই nung jeta mana khayo nung video khai tongo bi tamasana nung na sigoi tongo abo chala sa abo saya na ble abo jibono saya amai saya samono ta khai di amai saya samono ta tiklai di ni sago ang jotono no koine musu khana ni nogo bong nai ni bahano bong nai ni bahano ponong nai oburi chini dofani khorga ti prajuma buri ka abo chini bahano no chini jotoni bukhuk jugno chini bukhuk jugni ijat no jung naroknani abo chini responsibility chung kaisa chala ngai chung tiprasa chala ngai chung chini dofani khoroksa bukhukju burui no chung jodi broni ijot no chung narogi manja hangkai chung chala ngai tongnani kono matlab si kore chini responsibility tong ba chini khoroksa bukhuk no ba chini dofani joto borong no chung borong ijot no roksa khainani borong kaham kok sanani kaham discussion khainani kete kaham kok no bono advice khainani abo chini responsibility na nai naki video khaina hamya samono no video khai kana viral amo saya kaham video no ga kono nung viral khai di kaham video no ga kono nung kok sadi buino phuru di ke step je khushi ni kok ka am ha ga samung tango je video viral khaina je try sa khai dong omoro ka belana saya klai jago ka am toi samung tini joton sakapon klai mano ke nijino semano nung siwoi tongo seman tongo am toi hamya samono ta ekhana belana jago ango jaga wa keboni against to ang thangni musinga chini je bukhuk jog bobo to ani bo mungsa baklaya hepon tipra jongma chini dofani kharak tipra jongma khoksa bukhuk jog sikli ka bono ang belano maya nang jakha binebo tanle boksi ko khmanung moi ungoi manka amo jolika bo thane bakase amhaka mane khono nangka ba boini mobile thane khono nangka kintu bo khoda khoga ya khoda khoya ko abo chung sai maya ngai chung jesu saiman ka ka tamo bo khokto ya khogya to bini bono bui khoroksa buri tini bukhukju okra bo bono buini basa kanga bukha abo belena saya klai jaka o chayano chung ma sao nini mobile ni dam busuk abo chung saimia tai saimana banangya busuk nai 10,000 15,000 20,000 টাকা গানো tabo bo nung saidaman je bukhukju je bunai nung saidaman je bini ijot nini 20,000 টাকা damni mobile selese 100 guna kotor bini ijot nung bini ijot no bini jago nur hoy daman nai kaisa solution tongo jasa samungo bo kaisa solution tongo solution sara kono samung kore kento nung bono buin bas kago nung bono bakan sese bumani abo to nini to solution tongo ya bele udang khana ba joli ma simi jaham kana kento dofani bumung no nung no tola khikle ka bo nung nujino seman tongo angano mungsa saya tai borok bo je video nai to nai je obin video ro je nukha prai borok no bono nono saya hekana nungani jadi video nai tomar to khangkai nung masuk nai saya tong khana prai brono saja ya ro klai ja khana ni no video nuga ko tamni male nung bono nung bukha no bono nung bukha thing no tung bukha bumani logi abo bono nung boja gawo buni bas kango khangrai re ni bas kango kung korok log ni bas kango agartala radhanagor station no buni bas kango সব বরক ফাই ক্যামেরা খাই দং সব বরক ফাই ভিডিও খাই দং নমুনা তামাশা খাই দং কেউ কইসা মানা খাই নাই করে সাবলে মানা খাই নাই বা সাবো মানা খাই নাই আনো সাদি নিজিনি দফানি বরক সেও জাগাবো ভিডিও খাই দং আনি ফেসবুক লাইভ দিখা বা ফেসবুক ভিডিও দিখাং কে কাহাম ভিউ মাননানি বাগै ওয়াচ টাইম কাবাং মাননানি বাগै ভিডিও খাই দং মানা খাই নাই করে আং খাকায়াবো চিনি বরক নং খানা যেটা ভিডিও খাই নাই বা ke bin bakatam so santusto makana je bo bin bakang kana thaya kono bono video khaya kono viral khaini bagoi abo chara sajak amodu sajai kana ka amai samunule bhai kai nung
bahkan nung tangoi maka tai ang jotono no koyo chini tiprasani joto takuk tai bukuk songno belena hambai je ani video nai tonai ro ang te bisu kolok khalia ani kok samung no ekai phaina salo ama kai samung ta tangdi ama samung tangmani belena saya klaijago ekai o saya samung no tang ekhano sao tani male nok nijono semano omte hai যেটা চিনি আবু চিনি দফানি মান সম্মান থাকো চিনি দফানি যে ইজ্জত থাকো কোনো আমাকে কম করো রংনি জীবন ফানো নং নুগুলাক আমহাই ভিডিও রখাম আমহাই ভিডিও রং ভাইরাল খেমানি বা আমতে হেকাই পাল বাস কাঙ্গ বুজাই বুমানি তকমানি কাইসা চিকন সামানি নিবা গই একা আমহাই সামনো খায়া হেকাই বেলানো যাও তাই চিনি তাকুক তাই বুকুক জং বাহাই তংবালাই যতনো কাহানো তংবাই না হেমাত যাগো আং যে খাকায়ো একাই হাইনা হাই জরা ফাইকানোর অবস্থা আং কগর সাইতো নাই লি ভিডিও রগো ফাইনাই বা Facebook तरफ से तो इफन आंध्र बक्सा प्रत्येक वीडियो ना शेयर खाना को रोशना हम बाय जरा ताकुक ताई भुकुक सुनो ताई फाइनेंस हालो बंदर हम हैकनो काम काय तंगदी काय नरगनि हामजागमुं नरगनि माया ममता आबु सुं जतरो नांगौ चिनि हामजागमुं चिनि माया ममता आबु जतरो नांगौ जों हैकनो काम सामुं तांगाय कनो जों चिनि फाइनेंस हालो चिनि द फानो जों तेबो कुचुगो तलाने काम सामुं तांगाय कने हामे सामुं तांगाय कने जों कुचुगो तलाया आबु नरग जतनो सेमानो बट जे आमाय का हामे सामुं तां तंगने रखनो आमाय हामे सामुं ता खाइतु बा हामे सामुं ता खाइतु बिना आं जतनो कयो जेता आं थाजोंगो जे साइपायखा जे भिडियो थाजोंगो साइपायखा जे मोबाइल खकमानि जे मोबाइल खको हिनै बुलाय तंगलाय खायो आबनो नुबाय कने आं एक्चुअली आबनो सानानो मुसुंगिया आं तिनी प्राय समयनो आं तिनी 3-4 दिन आगेनि सिमिना आं नुकजाक अ भिडियो नो हायपना मुक्सापना सालिया सानागो मुसुंगिया किन्तु आं तिनी जेफोर आगरतला एयारपोर्ट फाया कने आं नुखा कायजा सोशल मीडिया वो नुकमाने परे हेकाय खांग्राय रगनि कायजा चैनल दङ अ चैनल नुखा नुकमाने तुइ वान बांला को बाय क्लियर काय सुइजाक हेलो फारूक खान सर कैसे है तो आशी मिजु हेलो बाहाय आशी बाहाय दं ताबुक बजागाबो प्लीज सागाय बेलाय खुसिंनाय बेखाय आफु आं नुगाय कने बेलाय न जाय आंखा तानिले चिनि दफानि चिनि मानसर मानना जों निजेनो खिबै दङ चिनि बुखुक जुग बिनि बुसुक इज्जत थाका बुसुं सेमानो मोबाइल नि दाम 10,000 15,000 20,000 ओंखाना आं थाजिंगो बसाका 10,000 20,000 ओंखाना नि 20,000 फानो तो चिनि खरकसा बुखुक नि इज्जत अ 20,000 साय 100 गुना इज्जत थाका बिनि बेका आमाहाय सामुंनो खायावैबो बेलाना जाव नं बिनि कायसा सल्युशन दङ नंबोनो कबि न बजरि सिककनि जं मानखा मानजा कायके नंबोनो नगो थांगा कुरिदि बा थाब्रा फंजा पन दिदि बा नंबि नगो थांगा को नं बखरक साइ बागाना साइजागो नं दिदि बुरानि मुसिङा काय बागाना साइजागो नं बुरि नो प्रॉब्लम कुनो खानाने कुनो कक करे किन्तु आबां कनो आगे कायसा को आं सावनो साव किन्तु उमाहायकाय कायसा स्टेशन कायसा बाजारो उमाहायकाय बो तगो खायमानि बुनि बासगांगो अब बेलानो जाया खालाय जागो ताने बले चिनि खरसा बुखुक जोनि इज्जत बो दङ बिनि मान सम्मान बो दङ ताइ आबुनि लोगो लोगो जे बुमानि जे बुनाय बरनि लोगो आबुनि साराय जेबो कतल हामिया सामुं साबो तांगा जे बरक भिडियो खायनाय आं दरनो साकानो साका जे बरक भिडियो खाया कनै जे बरक भिडियो खाया कनै जेता निजिनि फेसबुक भाइरल खाया कनै काम बिउ मानाने बगै सामुं तांगाबो बेलानो जाया क खुमुलुंगो ओके kaham kok berena hambai asi mijo reply ne bagai nung bufuro phaika parawo Bangalore ni angkai tinino parane phayo ang Agartala ni tinino phayo tabu Kolkata wa ang hotel habjak kai khanao ang ani desa flight ong uroni thangni kai kaham no tongna tabok ni quarantine rok choro jini quarantine paijak rok nung khana ani jewan sumung asi nono sungo इकाय अमाय सामरोनो तांगियावै तंगाकाय बेलानो खुशी मनरक जतनो नां कयो इकाय ताइ तां कक बिसि आनि कक अनेक दुखा अनेक कक कलक फायका आंते बिसि कक लक दिया ताइ आनि नगनि परिबार बाक्सा बांकिजा कक सानाय जत बय बाक्सा न फ्रेंड रो बाक्सा गा हामबाय जेता आनि भिडियो नाय तंनाय बगै ताइ आनि भिडियो नो नुखांकाय जदि हामजा कांका बा लाइक कमेन्ट कायसा ताइ शेयर खाना बगै तापबि हामबाय जतो ताकुक अकरा ताकुक ताइ बुकुक संनो बेलेन हामबाय जे आनि भिडियो नाय तंनो बाय बाय।